Ытыктабыллаах Михаил Ефимович, Олег Гаврильевич Еремеевич, бу кэпсэтии сүнньүнэн араа улуус потенциальнай күүстэрин сайыннарыы, бөҕөргөтүү туһунан буолар буолуохтаабыт. Ол гынан баран мин ааспыт өттүттэн ити патриотическай боппуруос биэрбиттэрэ уонна хоруйдааммын кэпсэтиэхпин баҕарабын. Россияҕа социально-экономическай боппуруос мэлдьи ыарахан этэ. Хаһан да чэпчэки кэмэ диэн ааспатах быһыылаах. Мэлдьи ыарахан. Бэл, биһиги советскай кэммитигэр коммунизмы тутаһар кэммитигэр мин 1991 сыллаах оскуоланы бүтэрбитим. Ол онно киин комитет мунньахтаан баран бу тыа үлэһит дьон илии хаппат буолла диэн улахан кыһалҕаҕа киирбитин биллэрбитигэр, ол кэнниттэн дьэ дойду үрдүнэн норуот патриотическай бачыымын өрө көтөҕүөҥ диэннэр боппуруос баҕатын көрбүттэрэ. Ордук ол оскуолаларга түбэспитэ. Онно биһи онус кылааска үөрэнэ булгунньахтаах оскуолатын оҕолоро ону билигин лозунгун өйдүүбүн, онно сөбүн сыһыатын онно тиийиэхпин баҕарабын. Ол биһи боппуруоспут буоллаҕына бастакы кылаастан онуска дылы патриотическай тыыҥҥа, коллективизмҥа сүрдээх күүскэ иитэллэр этэ. Онон инньэ гынан оскуола оҕото сайыҥҥы каникул бүгүн диэ уһуо. Онно үөрэх бүттэ да холкуоска үлэлиигин. Ол үлэтэ бүтүөр да олох хассын оскуола аһыллыар да үлэлиигин. Кыһын оскуола үөрэнэ иһиллэҥҥин биһигини фермаҕа дояркалары, бостууктары солбуйтараллар этилэр. Оннук баар. Ынах төрүүр кэмигэр эмиэ дьуһуурустуба буолар. Онон биһиги үлэни-хамнаһы олох бэйэбит эппитинэн хааммытын билэһиллэр буоламмыт, дойду итинник ыҥырар кэмигэр туох да ким да көмөтө суох. Ол дьолу сексал буолбут эбит, кырдьык даҕаны. Ол да колхозпутун да көрө иһиллэбит үлэһиттэрбитин. Бары кырдьаан албыттар. Онон бұл үлэ-хамнас олох кыайтарбат. Ону бастаан син биир эдэр буоламмын үөрэниэхпин баҕараан буолуну бүтэрдэхпитэ биһи үөрэххэ киириэхтээхпит хаһан эрэ бараммыт. Ону кэбис хайаан даҕаны бу 2 сыл диэн. Ону быһаллар этэ 2 сыл үлэлээн баран кырда үөрэххэ киирэҥит диэн өйдөнөр гына киһи төбөтүгэр тиийэр гына уонна буолун онно туох буолбут таһаарбыппыт. Онтукпут буоллаҕына туох оскуола үлэ үрдүк үөрэх диэн. Ол курдук буолбуппут. Ону үлэлээппит. Онто ити итинник кэмнэр баар буолуохтаахтар дойду ыарахан кэмигэр, дойду ыарахан кэмигэр. Эбэтэр улууһуҥ дуо, республикаҥ ыарахан кэмигэр эҥири таһаардаххына онтон туора турар ыччат дуо, дьон да баар буоллахтарына, ону биллэн турар ким да сөбүнэн ааҕыа суоҕа. Ону сөбүнэн аахпат. Билигин буоллаҕына арыый атын соҕус лозунг баар буолуон сөп эбит. Инньэ дии саныыбын. Урут биһиэнэ оскуола үлэ үрдүк үөрэх диэн баар буоллаҕына, билигин оскуола, үрдүк үөрэх уонна үлэ диэн лозунг таһаарыахха сөп эбит. Холобура, итинник киирэн кэпсэтэн, билиҥҥи оҕо даҕаны өйдүө уһуо да, өйдүүр бөҕө буоллаҕа дии. Оҕолор өйдүүллэр. Кинилэр син биир үрдүк үөрэххэ киирэннэр ким эрэ инженер буолар баҕалаах, ким эрэ ветеринар буолуо, ким эрэ зоотехник буолуо, ким эрэ электрик буолуо. Ол барыта биһиги улууспутугар ирдэниллэр кадрдар буолан тахаллар буоллаҕына. Онон итинник үөрэххэ барар дьоннору анаан да туран ыытан, кэпсэтэн, дойдулара төннөллөрүн курдук туох-туохха эбэтэ. Билигин ыччат соччо өйдөөбөт. Оччо өйдөөбөтө диэн олохпут укулаата хайдах эрэ түөрэҥкэй, үп-харчы тиийбэт. Ол иһин куоракка бардахпына быыһаныам диэн онно бараллар. Онтон аҕыйах киһи буоллаҕа дии, үлэни булааччыта. Өксө буоллаҕа да халтайга хааман хаалар. Хаарыан сыллар. Киһи билигин саарын олорон саныыбыт. Бары даҕаны буолуо бу биир күн, биир ый, биир сыл халтайга хаалар бу улахан охсуулаах. Онон итиннэ бүттүүн бары түмсэн күүскэ түһэрбит эбитэ буоллар, ордук ити. Оннооҕор буолуох японнар ити икки саҥа биэрии кэнниттэн экономикалары уларыстаан ылан бараннар, кинилэр баарыммыттар эбит бу. Ону бу биһиги ыччаттарбытын диэн, бастыҥ ыччаттарбытын, патриоттарбытын омук сирдэри илдьэн үөрэттэрэн, саҥа үөрэҕи баһылаан, саха технологияны баһылаан, дойдубутун аҕыйах сыл иһигэр өрө тардыаҥ диэн. Онуоха дьиктитэ баар эбит. Кинилэр тыа эрин оҕолорун онно ыыта уйаатаабыттар. Куораттан буолбакка, тыа эриттэн диэн. Тыа эриттэн. Ити кэммитигэр эмиэ тыа эриттэн барбыппыт буолан баран, оччотооҕу куораттарга тахсарына эмиэ буолбаттар диэбитилэр оҕорбут. Онон кинилэри хайдах эрэ эмиэ тигирдик кэпсэтиһэн, үлэҕэ төннөллөрүн курдук үөрэххэ ыытан, онтон кэлэн дойдуларын көтөхсөллөрө буоллар ордук буолуон сөп этэ. Мин инньэ диэни. Оттон үлэ үлэ диэн бастакы миэстэ туруохтаах буолла үлэ. Үлэннэн эрэ биһи дойдубутун тутуохпутун сөп, инники кэмҥэ таһаарыахпытын сөп. Мин ити тыырдыгаттан көрдүм.